Rimeikapta ajawui khamataiya pao wing. 45 Chingai AC li BJP minganin ex MLA candidate MK Presho Shimrayawui workers bing aya kazip haira. Robin Hibuwui mirin khararchanwui aphora yaruili phongmihaira. State li illegal aria phungzat kasā saikora phatopli zingkum akha zangra da chishat haira. Laikhayang athor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Election kupsang kahaiwui rani akha sāda 45 Chingai AC li BJP minganing ex MLA candidate MK Presho Shimraywui workers bing aya kazip haira. Kazip chi Luirei Shimphungli pamda khawui chairman kala BJP party wui mi dignitaries bing vāzanga. MK Presho Shimrayna khamatuili, ali apong ayayava eina yaruina katomi kahaiwui vang ningkashi tarākha phongshoka. Ajahonwui election li mayuilila Varivarana awui vang phākhamei haimida leira kaji shitsangada Presho Shimrayna hānga. Kala yaruili otram ngatha khavai apong mida khaleiwui vang Vareli ningshila ajawui election hili khamashung khan eina election kasāwui kankhana khanuithot tarākhana theikhui kahai chi ringphāya da MK Preshona phongshoka. Ana election mayuilala kachanga social worker akha sāda atam kachi yaruiwui vang ot sāra da rida MLA phungkasā Presho Shimrayna hānga. Rākharai ADC election, MP election wui vang BJP otsakrumabing china khokkha sāda nganingra kaji hi ngashit ngarok haira. Arunachal Pradesh wui IPS officer khare Robin Hibuwui mirin khararchanwui aphora yaruili phongmihaira. Aphora chi Thanmi Khamrangna kakapina. Yaruili phongmida aphora chi Olympian Mary Kom eina Mahatma Gandhi wui ara Tara Gandhi anina launch sāmiya. Robin Hibuna aphorawui maram chi North East Now li kahāng ana mirinli ngasung kahai kala cities li khalei less privileged North East naobingwui vang sāmi kahai maram la awui mamalai kapai mirin otshot hikathā hi aphora chili pheichithei haida lei chiya. Aphora chi kapi kakup zingkum khani zanga chi. Awui mirin khararchan chi pākhuida yarui rin alungli ngazanmeida khaleibingwui vang sāmi khangai ningrin ningphun khuirā miranu da Hibuna hānga. Aphora chi Hindi tui einala khalatshok haira. Aphora chi Amazon, Flipkart kathālila samphangda lei kala Walnut Publication wui einala khuipaira. Aphora avava khalowui ungkazang chiwui eina Robin Hibuna run sāda khalei NGO Helping Hands li lupā 10 vāra da hānga. State li illegal aria phungzat kasā saikora makashoi phatopli zingkum akha zangra da chishat haira. Maram hi CM Birenna Assembly session li hāngda phatop atam chi ainwui azingli zingkum khanila kaseisangpaiya da hānga. State li nisha aria lei sāda khaleibingna authorities li hamsang haolu maningakha kasaka action par haora da CM na hāngmathinmi haira. Maram hiwui vang Chief Minister Secretariat li aya CM Birenna paomibingli chānphormida kahāng state li nisha aria phungzat kasā kayākha teoda phungzat sāranu phatopli kazang mashoimara chi. Ari chi chungranu teoranu illegal drugs phungzat kasābingwui tungli state police na case thāsangra chi. Kha rehabilitations pamli addicts bing khangahāli doctors bingna yangsangmida ari shikachinva mayāra da hānga. Zingkum phangā zatrāhai sālala ari arai shichin khangui hi aruila marlak eina leida lei kaji hi hāngda ara War on Drugs campaign hili nisha ari shichin khangui chi angayung zangda sāshimān khavai state sorkarna marlak eina ot sāhaora da leida lei. Anti-Narcotics Task Force la IGP Zone 3 Nishit Kumar Ujjwal na thānda haophokli haira. Kala Task Force china mi avava ranu group ranu khipā khipākhawui pressure li manemsangmara kaji hi hānga. Kalikhada police wui yangkharāwui vang eina ari arai lei kasānaobing yamthui kahai shokakha police chili excuse masāmara kaji hila CM na hānga. Chieina ngasoda poppy lingkasang pamli drone surveys zatngasakra kala Assam Rifles Centres Narcotics Force la zangda state police na poppy khaling hi maleingasakmara da hānga. Achahonna CDO Imphal East kala Anti Narcotics Task Force na ngarumda MD Mujibur Rahman kaho drug dealer akhali Kherko Awang Leikaiwui eina tukhuihaira. Ana ari arai lupā 1.2 crore kadawui phungzat kasāna chi. Khamate Tangkhul Naga Wungnao Couples Retreat Hongman khali aya haophok haira. Inclusive Social Change vis-a-vis Customary Practices kachi tuikuili rinda Couples Retreat chi ajawui tarik 9da 7 thang kupsangra. Rani chi Tangkhul Chief Association eina Tangkhul Chiefess Association na makhokmida Hongman khawui Chief na rungmida khaleina. Tangkhul Naga Wungnao Longwui President SA Ramnganingna Rani chiwui philan khangkami kala Tangkhul khaung ngatateidawui awunga kala awungvabingla Rani chili vāzanga. Tangkhul Naga Wungnao Couples Retreat sāda khaleiwui khamataiya ningrinna Tangkhul khaungbingwui Chief kala Chiefess bing apam akhali kazipkhuida yaruiwui vang phāmei khavai ningrin semkhui khavaina da hānga. Thangthangwui kashok kazang governance li awungvala shanao akhokabingna sharuk kakhui kankhana maramlila TNWL President china hāngsanga. UBC Pastor Reverend Remember Rimaina aya Rani chili matuimi sāmi. Tangkhul Awungva Saklong Chairperson CH Ngasailei kala Hongman khawui Chief Mathankhui Zimik eina anina welcome speech mi. Tangkhul Naga Wungnao Couples Retreat wui monolith la aja 45 Chingai SC wui MLA Khashim Vashumna lanmikida leidalei. Ishan Manthan kaho North East Festival aya Indira Gandhi National Centre for the Arts, New Delhi li haophok haira. Rani chi Union Minister for Culture, Tourism and DoNER G Kishan Reddy na haophokmida IGNCA Member Secretary Dr. Sachidanand Joshi, JNU Vice Chancellor Professor Santishree Dhulipudi Pandit kala Prajna Pravah wui National Convener J Nandakumar athumla vāzanga. Phanit chi kathum thang sāda akhama kupsangra kala chi North East India wui ngashan, pāngthem kala kashak kazā yaruina mazap kakhui samphang khavai rungkhami kasāna. MSPDCL wui MD NG Subhachandra wui service extension maramli activist akhana RTI thāzangda MD china awui service tenure Marun tarik 9da 8 thang kupkahaina chi. Imphal Times li RTI activist Dhanachandra na kahāng substantive post wui vang retired employee li service extension mami ngayaomana kala ain chi Fundamental Rule 56 Clause D wui azingli zangda leida hānga. NG Subhachandra li hi State Power Department employee sāda MSPDCL wui MD ngapham kakā zingkum akha tangkhai shikha kākahaina da MD sāda awui tenure extend masāpaimana chi. NG Subhachandra wui service extension pao chi mashungsākha Power Department wui alungli corruption leida khaleina kaji hi activist china hānga. 12th Manipur Legislative Assembly Session kakhane thang lupā 44 crore 554 lakh 30,000 kadawui supplementary grants ngatateida House na mayāmihaira. State Legislature wui supplementary grants na lupā 17 crore 82 lakh 42,000, Finance Department, Transport, Police, Public Work Departments, Information and Publicity, Education, Medical Health and Family Welfare Services, Municipal Administration, Housing and Urban Development, Labour and Employment, Agriculture, Animal Husbandry and Veterinary, Dairy Farming, Environment and Forest wui Community and Rural Development hibing hila supplementary grants mikahaili zangdalei. House kathāna N Biren Singh na reports eina papers ngatateidala table sāhaira. Chili Comptroller and Auditor General of India wui report, Finance Accounts, Appropriation Accounts, State Finances Audit Report, Manipur Building and Other Construction Workers, Regulation of Employment and Conditions of Service Amendment Rules 2020 kala Manipur Public Service Commission wui 49 Annual Administrative Report la misanghaira. Manipur Appropriation Bill 2022 la House chi introduce sāhaira. States 23, Union Territories kathumwui GST compensation shortfall compensation sāda lupā 6,000 crore wui 13 weekly installment Union Finance Ministry na aya mishok haira. Chili makazang states phangā Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Nagaland kala Sikkim liva GST implementation wui eina revenue gap maleimana da Finance Ministry na hānga. Ayāwui chi zangda Goods and Services Tax compensation shortfall wui akhum 70 mishok haira da ministry china hānga. State wui eina ngalei kateili ot yor yor kashokli Assam eina Manipur wui angaret mathāsang haira. State khani china export preparedness index li mathāsangmei haira kha North East wui states kateiva rank suitā haira da hānga. NITI Aayog na Institute of Competitiveness li ngashikda Export Preparedness Index, EPI 2021 aya yaruili phongmi haira. Export Preparedness Index hina export performance kala readiness penglaga state bing chi ngatam ngaroklaga export vak mathāmei ngasak khavai kasāna. Index hiwui eina export kasāli khavāt leida khalei pam machutkhuida policy makers kala exporters bingwui vang phākhamei ningchuk ye kashokli ngachonra da hānga. 2020 report li Assam wui rank 28 ngasāsai kala Tripura, Meghalaya, Mizoram, Nagaland kala Arunachal Pradesh wui azingli zatkasāna. Kha ajawui hili mathāsangda Assam wui export preparedness rank 15 li zatdalei. Manipur la 2020 kum 31st li zatkasā chi 2021 wui 29 rank li kāhaira. Export mamathārarla khalei state bingwui maram ngaraichā ngarok kaja athumwui apamli basic infrastructure khavāt kala ngarungkhung kahai business environment makhalei hina hapda khaleina da hānga. Ajahon hapta Ukraine wui Mariupol city li khalei theatre akhali Russia na bomb rāthāsanga kaji chili mi 300 kāda thisang haira kaji AFP wui pao samphangdalei. Ukrainian raimina Kyiv wui zingshoshong reclaim sākhui haira kala capital chili zangkhavai sākazā Russian raimibing sinadalei da Britain na theikhui haira. Russia na Kharkiv li attack kasāli humanitarian aid wui center sāda shichin kasā clinic akhali zida mi mati thisang haira da chiwui police na aya hānga. Russia na rocket 11 launch sālaga attack kasā chili richumnao shinila sāzahaowa da hānga. Russia na attack kasā apam chili military facility maleimana da hānga. Russia vak lansin ngazan ngasak khavai sanctions marmei haora kala Ukraine shong humanitarian aid chungmei mira da US President Joe Biden kala Western allies bingna tuimi haira. Kha athumna mikada khalei chili President Volodymyr Zelensky na poda khalei military assistance mira kaji mazangthura. Europe wui energy wui vang Russian li chihānda zatda khalei hila suitā khavai pheikar khuiphok haora da US President china hānga. Russia na rai tāda khalei hili phayat mikapai maram maleimana. Khipākhana khareo maleila sāshat kachithei otsakna da Russia li US eina EU na khokha sāda condemn sāi kaji hi Biden hānga. Ukraine mang maningla Russia na Poland maningakha European Union ngalei akhali rai rātāra kasā shokpaiya kaji hi Warsaw wui Kyiv ambassador na hānga. Latluida chiwui khamataiya paobing. 45 Chingai AC li BJP minganin ex MLA candidate MK Presho Shimray wui workers bing aya kazip haira. Robin Hibu wui mirin khararchanwui aphora yaruili phongmi haira. State li illegal ariyarei phungzat kasā saikora phatopli zingkum akha zangra da chishat haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.